Good morning and welcome to Our Lady of Mount Carmel Cathedral. We kindly ask for your attention as we go through some of the practical guidelines so that our liturgical celebration today may be solemn and meaningful and at the same time safe for everyone. Those who are considered at risk or vulnerable members of our community, elderly and individuals with underlying medical condition, and those who are sick with flu-like symptoms, cough, fever, etc., are strongly encouraged to remain at home. TV and Facebook Mass coverage continue for those who are not able to participate in the church. Please wear your masks and maintain a safe distance from each other at all times. Enter and exit the church in a calm manner without crowding the doors. Pews are closed off alternately in order to maintain safe distancing. Kindly sit at both ends of the open pews. Only three persons can sit per pew. However, married couples and families can sit together on the same pew. There will be no collections during the offertory. However, collection boxes are available if anyone wishes to give their donations. Please refrain from any physical contact during the sign of peace. During the distribution of Holy Communion, please follow designated markers in the aisle. Holy Communion will be distributed only by the hand. Special blessings for birthday, wedding anniversary, or safe travels will be done after the Mass. Veneration of relic and lighting of votive candles are temporarily suspended. While it is possible to pray in front of holy images, please refrain from touching or kissing the images. Always observe proper distancing. Thank you for your understanding and cooperation. Our Mass today is offered for all our intentions and the intentions placed on our altar. Let us also include the following intentions. Animas para si Peter Michael P. Tenorio, Maria Teresa Sanchez Sablan, Tito S. Hokok, Rosario A. Hokok, George Mausa, Jesus Santos Sablan, Pedro C. Sablan, sixth death anniversary, Rosa I. Sablan, Gregorio T. Sablan, Matilde S. Diaz, Henry I. Sablan, Jennifer S. Torres, Froilan C. Tenorio, Ignacia A. Reyes, 24th death anniversary, Martina C. Tenorio, 24th death anniversary. En bida para si Ariana Maratita, Joshua Sablan, Victoria Babauta Camacho, Herman C. Manglonia, Losana da Somorang Capaleo, Alma Pasilos. For all the sick, and special intention for A.K. Taisakan and Earl Auckland. Please stand for the following prayers. Prayer for protection from coronavirus. Prayer to Our Lady, Health of the Sick, for protection during the COVID-19 coronavirus pandemic. O Mary, you shine continuously on our journey as a sign of salvation and hope. We entrust ourselves to you, Health of the Sick. At the foot of the cross, you participated in Jesus' pain with steadfast faith. You, salvation of the people, know what we need. We are certain that you will provide so that, as you did at Cana of Galilee, joy and feasting might return after this moment of trial. Help us, Mother of Divine Love, to conform ourselves to the Father's will and to do what Jesus tells us. He who took our sufferings upon himself and bore our sorrows to bring us, through the cross, to the joy of the resurrection. Amen. We seek refuge under your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our pleas, we who are put to the test, and deliver us from every danger, O glorious and blessed Virgin. I Angel, i Angel Saina sumangåni si Maria. Mappot i Espiritu Santo. Si Yu'os un ginegge, Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu, matuna entre todus i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Estague' setban Yu'os. Si Yu'os un ginegge, Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu, umatuna entre todus i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Ya i betbo humuyong kåtne. Si Yu'os un ginegge, Maria, bula hao gråsia, si Yu'os gaige giya hågu, umatuna entre todus i famalao'an, ya matuna i finañågu-mu as Jesus. Tayuyuti ham, Santa Mamañågon Yu'os. Ta fanmanåyuyut. In tayuyut hao, Asaina, u machuda i gråsia-mu gi korason-måmi, para yanggen in tingo' put i sinangan i anget i Tumåto Jesukristo Lahi-mu, in konsigi put i pinadesi-ña yan i finatai-ña, minagof i halom lila'la' put si Jesukristo mismo Sainan-måmi. Amen. Today we celebrate the 14th Sunday in Ordinary Time. And our Mass today will be celebrated with our Bishop, Bishop Brian Jimenez, to be assisted by Deacon Rusiki Camacho. Let us all join in singing our gathering hymn. Ginen i Tata, yan i Lahi-ña, yan i Espiritu Santo. Amen. Pas para hamyo. Ha fañelos, nihi ta atmiti i isao-ta, para ta prepara hit sumelebra i sagradu na misterio siha. Bai hu konfesat as Yu'os i todu ha nasiña, yan giya hamyo ha fañelos, na umisao yu' dångkolo, gi hinasso-ku yan gi palabras-hu, gi hu cho'gue yan ayu ti kumpli chumo'gue. Ginen i isao-hu, ginen i isao-hu, ginen sin dångkolo na isao-hu. Put este na hu gagagao i Dichosa na Siempre Bithen Maria, todu i manånghet yan i mañientos, yan hamyo ha fañelos, para en fanayuyut para guåhu gi as Yu'os i Saina-ta. Puedi i todu ha nasiña na Yu'os u ma'åse' nu hita, u aisita siha yan konne' hit guatu gi taihinekkok na nila'la'. Amen. Asaina gai asi. Asaina gai asi. Kristo gai asi. Kristo gai asi. Asaina gai asi. Asaina gai asi. Umatuna si Yu'os giya Yahululo', yan gi tano' pas para i taotao ni matatangan maolek. In tina hao, in bendisi hao, in adora hao, in enra hao, in nå'a hao gråsia put i dångkolon gloriå-mu. Asaina Yu'os linangitan na Rai, Yu'os todu nasiña na Tåta. Asaina Jesukristo i uniku na Lahi-ña. Asaina Yu'os kinilin Yu'os Lahin i Tata. Hågu fumufunas i isao siha gi tano', gai asi nu hami. Hågu fumufunas i isao siha gi tano', risibi i tinayuyot-måmi. Hågu matatuchong gi agapa' ni kanan i Tata, gai asi nu hami. Sa' hågu ha sinantusan, hågu ha saina, Hågua sin takhilo', Jesukristo. Hågu yan i Espiritu Santo, gi glorian Yu'os Tata. Amen. Ta fanmanayuyut. O Yu'os, ni ginen i hinimetden i lahi-mu, un kahat hulo' un tano' ni basnak, na fanbula i manfiet na tataotao-mu ni santos na minagof. Un åhe' ayu siha, un reskata ginen i esklabun Esau taihinekkok na minagof. Ginen i Sainan-måmi as Jesukristo i Lahi-mu, ni lålå'la' yan manggobietna yan hågu gi dinanña' yan Espiritu Santo, un Yu'os para todu i tiempo. Amen. Un tinaitai ginen i librun i profeta as Zacarías. Entonses ilek-ña i Saina, Na'magof hao, O hagan Sion, essalao kon minagof, O hagan Jerusalem. Atan ha' sa' para u fåtto giya hågu i rai-mu. Guiya un tunas na nana'libre, humidigue' yan mau'udai gi hilo' un buliku, un tåtneru, låhi na påtgon buliku. Siempre ha na'falingu i kalesa ginen Efraim, ya i kabåyu ginen Jerusalem. U falingu i flecha ni gumegera, ya guiya para u proklåma pås para i nasion siha. I raino-ña para desde un tåsi asta otro tåsi, yan desde i saddok asta i puntan tåno' siha. I fino' i Saina. Bai hu tuna hao, bai hu tuna i na'ån-mu todu i tiempo, Rai-hu yan Yu'os-hu. Bai hu tuna i na'ån-mu todu i tiempo, Rai-hu yan Yu'os-hu. Bai hu na'takkilo' hao, O Yu'os yan Rai-hu. Yan bai hu tuna i na'ån-mu todu i tiempo. Bai hu bendisi hao kada diha, yan bai hu tuna i na'ån-mu todu i tiempo. Bai hu tuna i na'ån-mu todu i tiempo, Rai-hu yan Yu'os-hu. I Saina kariñosu yan yo'ase', ñateng lalålo' yan misen ginefli'e'. Maolek i Saina para todu, ha ma'asisi'i todu i fina'tinås-ña. Bai hu tuna i na'ån-mu todu i tiempo, Rai-hu yan Yu'os-hu. Todu i fina'tinås-mu un ma'asi'i gråsia, O Asaina, ya un mabendisi ni manfiet nu hågu. Sedi siha ya u ma sångan ñaihon i glorian i raino-mu, ya u ma sångan i minetgot-mu. Bai hu tuna i na'ån-mu todu i tiempo, Rai-hu yan Yu'os-hu. Fiet i Saina gi todu i fino'-ña, yan fiet gi todu siha i che'cho'-ña. I Saina ha sapopotta todu ayu siha i mamopodong, yan ha na'fanatacho todu ayu siha i manetekong. Bai hu tuna i na'ån-mu todu i tiempo, Rai-hu yan Yu'os-hu. Un tinaitai ginen i kåttan San Pablo para i taotao Roma. Hafine'los, lao ti manlåla'la' hamyo segun i minalago' i naturåt-miyu komo taotao. En lugåt di este, manlåla'la' hamyo segun i minalago' i Espiritu, yanggen magåhet na låla'la' i Espiritun Yu'os giya hamyo. Ti iyon i Kristo hamyo, yanggen taigue i Espiritun i Kristo giya hamyo. Yanggen låla'la' giya hamyo i Espiritun Yu'os, ni muna'lå'la' ta'lo si Jesus ginen i finatai, pues guiya ni muna'lå'la' ta'lo i Kristo ginen i finatai, u nå'i lina'la' i mamatai na tataotao-miyu ginen i gumaigen i Espiritu-ña giya hamyo. Pues put ennao, mañe'lu-hu, na guaha obligasion-ta. Lao ti ayu na klåsen obligasion ni para ta fanlåla'la' segun gi minalago' naturåt ni gaige giya hita komu taotao. Yanggen manlå'la' hamyo segun gi naturåt ni gaige giya hamyo komu taotao, siempre manmåtai hamyo. Lao yanggen manlå'la' hamyo segun gi Espiritu, siempre en fino' i isao siha na aksion-miyu, ya siempre manlå'la' hamyo. I fino' i Saina. Si Yu'os ma'åse'. U matuna hao, Tåta, Sainan i langet yan i tano', un na'matungo' ni mandikike' i misterion i raino. Saina u gaige giya hamyo. Yan i espiritu-mu. Un tinaite ginen i Santo Ebanghelio segun tinige' San Mateo. Ayu na tiempo, taiguini sinangån-ña si Jesus: Tåta, Sainan langet yan tåno', hågu hu tutuhon sa' ayu siha i un na'matungo' i ti un na'matungo' ni manmalåte' yan manonto, un na'matungo' ni famagu'on. Tåta, hunggan magåhet, sa' magof hao un disidi este siha. Todu este siha ha nå'i yu' si Tåta. Tåya' tumungo' i Lahi-ña sino ki Tata, yan tåya' tumungo' i Tata sino ki i Lahi-ña, yan maseha håyi malago' na u na'matungo' i Tata. Fana'maila' giya guåhu todu hamyo ni manyayas yan mankatgådu, ya guåhu bai hu na'fandiskånsa hamyo. Chile' i yigo' ya in ima gi apagan-miyu, ya in fanmanungo' giya guåhu, sa' kariñosu yan humitde i korason-hu. I antin-miyu siempre u fanmañodda' diskånsu. I yigo' ni para bai hu nå'i hamyo ti mappot, ya i katga ni para bai hu po'lo gi hilo'-miyu ñahlalang. Ebanghelio ni Saina. Manna'åsa Jesukristo. Hu faisen i dos na tanones, kao håfa mås maolek, para bai hu fano'i i enemplo, o para bai hu sångan i enemplo, pues bai hu nå'i ni ilustrasion ni enemplo. Pues ilek-ña malago' na para u mali'e' i ilustrasion. Pues malago' yu' bai fano'i hamyo este na figura, guiya este i bå'lok yoke. Gi fino'-ta, guiya este i yigo'. Yanggen guaha ni manmañogon hamyo karetan guaka, or kareta, ni na'hala ni gå'ga', pues guiya este. Iya este sa' påpa' gine'geti i kalan i aga'gå'-ña, ya sanhilo' gaige i apagå-ña i guaka. Seven pages na homily på'go. På'go este i ritråtu, guiya este guaka, guiya este i ma'å'lo buliku. Tutugo' månu hamyo na dos, kao hamyo i guaka pat buliku? Pues på'go ya guåhu i este guaka sa' kalan didide' yommok mås ki buliku. Lao i håfa ilustrasion, guini para bai fa'nu'i hamyo si Jesus. Ni ha sasangan na yanggen un uma i este i ma'å'lo yugu, guiya gaige gi otro bånda na u uma lokkue' i otro båndan i yugu. Pues ya gi tayangu-ku si Jesus, parehu ha' gi komparasion yan i yugu. Na todu i tiempo gagaige giya guiya. Yanggen yayas hit gaige gui' para u hålla hit mo'na gi lina'la'-ta. Maolek ha' ayu? Okay. Now, in the first reading, how wonderful the prophet Zechariah in the Old Testament joyfully announced that the Lord God is sending a Savior who will bring justice and peace to his inhabitants or to the world. This Savior entering Jerusalem riding on a young donkey, who is meek and humble of heart. That's what Zechariah said. This reminds us of Jesus' entry into Jerusalem on Palm Sunday. As we recall, rulers or kings preferably be riding on horses or chariots as to show power and prestige. But for God, this example call for celebration for the coming of our Savior, who will remove the reason for war and injustice in the world. As mentioned in Isaiah chapter 9, verse 6, he is the Prince of Peace, Jesus. Reflection for us. Where are you, or where are we in following Jesus' example as a humble neighbor? Remember, it is when we are humble that we are capable of understanding that we need God's help. My brothers and sisters in Christ, the psalm highlights the grace and mercy of the Lord. It stated, "Who is slow to anger and of great kindness and compassionate toward his work and toward us." In the same token, our Lord lifts up all who are falling away or astray and raises up all who are weak or bowed down with difficulties. Jesus is there in that yoke. For our consolation, God understands and feels our pain. Jesus bore this pain when he died on the cross for us. God will never abandon us in our pain. We are God's beloved children. For example, like any parents, will be angry to those who hurt his or her children, such as soliciting drugs and other sinful temptation. Our parents is never angry to us as a child, but is angry to the sin we commit. But it also, our parents are angry because the drugs and the temptation that are there in the world. Our merciful God is angry to the sin we commit or committed, but not at us. So let us continue praying and praising God with all the blessing He has given us. Challenges we might ask ourselves today. Who are the groups or individuals who are bowed down or oppressed of our situation now? Second, how might God be calling us to care and response for them and for the situation? Saint Paul's message for all of us is to live in the Spirit of God. Saint Paul stated we cannot live in both two ways of life, in the flesh or in the Spirit of God. I would like to quote what Saint Paul said. "When a person lives according to the flesh or according to the Spirit, the individual's thinking and acting is directed and determined by one or the other. Therefore, we need to examine our mindset and the moral conduct that we are practicing." End of quote. Living in the flesh is when an individual believes that everything is on his power and no consideration of God's presence. According to Saint Paul, and probably even our own conscience, we just cannot be a good person only on Sundays. And on weekdays, we are in the flesh. This brings us back that God created the world, and it is good. When we sin, not only that we hurt ourselves, but we corrupt the things of the world, such as selfishness and or abuse of authority that satisfied our own desire and interest without considering others. Because we misuse or abuse what God-given gifts is being given to us. Please stop for a moment. We are probably have experienced this voice of temptation to misuse these good things. If so, be strong and pray that this voice of sin and death, which is the voice of the evil one, is tempting our good intention in serving others justly. My brothers and sisters in Christ, the Spirit call us to freedom and truth. We must choose to live for one, either in the flesh or in the Spirit. And that is either in the flesh or the Spirit. Saint Paul, again, the desire of the flesh lead us away from God and eventually toward spiritual death. Jesus is inviting us all the time to the Father, the Creator of heaven and earth. We also see in the gospel passages that Jesus does not spread his kingdom in conquering others forcefully. Jesus quietly worked alongside with those who acknowledge him and his Father from the beginning of our lives or the beginning of creation. Question. So why Jesus invites the meek and the humble of heart to come to him? Because it is the simple or the little one who are humble enough to listen to God. So we need to humble ourselves and listen to God. They know and we know that we are not self-sufficient in our own. We are not able to know it all. And that we need and hope in the help of the Lord our God at all that we do. Jesus always showed love for the little ones and those who are considered unimportant or insignificant. This reminds us of our merciful God challenges us to think and listen how we can take care of those who considered small and lonely or lowly, or the outcast or the unwanted in our society. Unfortunately, the proud ones think of themselves to be in charge of their lives. In fact, they are not ready to listen, to participate in building the kingdom of God. These are our own brothers and sisters who tell God what they want God to say and do in every situation. Let us not fall in the life of the procrastinators or the complainers. Let God do it all. God offer us comfort and healing. As we place our troubles and desire in the hands of our Lord and acknowledge with faith that we alone can save us. We can't save us alone. Therefore, we should find the ultimate peace in our lives if we trust in God. As we move forward, Jesus is inviting us to the life of simplicity, trust, and obedience to God in our faith journey. He also reminds us that his yoke is easy and his burden or load is light. Jesus promised us that he will be always with us as we strive for perfection in our lives. Jesus, just like the disciple who submitted themselves to the instruction of Jesus, they show true discipleship. We are all called to be disciples through our baptism. Of course, we as baptized Christians, in the name of Jesus Christ, we will continue to experience frustration, trials, and sure, suffering. But this burden or load will become lighter and more bearable with the Lord's help. Trust in Jesus. Through our prayers and humility in following Jesus Christ, our Savior, please let us take our troubles and hand them gratefully to the one who can give us rest, Jesus Christ. My brothers and sisters in Christ, in coming to Him, to Jesus, and as we share love with Him, we will find that His yoke is easy and His burden is light. It is up to us to open our hearts, trust in Jesus, and accept His message of love. In closing, it is in surrendering to the will of God that we live in the Spirit of God. God bless us all. Put fabot, fanohge para i Credo. Manhongge yu' gi unu ha' na Yu'os. I Tåta ni todu ha' na siña, ni fumatinas i langet yan i tano', todu i mana'annok yan i ti mana'annok. Manhongge yu' gi unu ha' na Sainas Jesukristo, i uniku na Lahen Yu'os, mafañågu ginen i Tata åntes di guaha tiempo. Yu'os ginen Yu'os, inina ginen inina, magåhet na Yu'os ginen i sen Yu'os. Lumahi-ña ti fina'tinas, un sustånsia ha' yan i Tata. Ginen guiya na manmafa'tinas todu i kosas siha. Put hita ni taotao yan put i satbasion-ta, tumunok ginen i langet. Yan ginen i Espiritu Santo, mamasensen gi Birhen as Maria, ya mamataotao gue'. Put hita maklåba gi kilu'os, gi papaisisi-ña Ponsio Pilatos, ha padesi, finatai yan mahåfot, gi mina'tres dias lumå'la' ta'lo sigun Eskristuras. Kumahulo' gi langet ya matåta'chong gi agapa' i Tata. Ya u fåtto ta'lo gi gloria yan u husga i mamaila' yan i ya i reino-ña u taifinakpo'. Manhongge yu' gi Espiritu Santo, i Saina yan i mannånå'i i lina'la', ni ginen i Tata yan i Lahi-ña guihi mågi. Guiya yan i Tata yan i Lahi-ña ma adodora yan ma o'onra, ni umadingan gue' ginen i manprofeta. Manhongge yu' gi unu, såntos, katoliku yan apostoliku na guma'yu'os. Hu konfesa ñaihon unu ha' na bautismu para i ma'asen i isao. Ya hu ekspekpekta i resureksion i manmåtai, yan i lina'la' gi mamamaila' na tåno'. Amen. Si Yu'os Tåta ha na'matungo' ni mandidike' na famagu'on i misterion i rainu. Nihi ya ta fanmanayuyut as Yu'os, ni ha na'annok i gineflihen-ña ni mandidike' yan i masinsinsio na taotao siha. Para Siñot Obispo as Ryan, i guma'yu'os gi che'cho' na karidåt para i mamopble yan i mangkatgådu, ta fanmanayuyut. Para i manmå'gas ni ma ekungok kontodu i mås tāpapa' na siudadånu, ta fanmanayuyut. Kosa ki ayu siha i mañagimat ni pudet, yan binenu na åmot, yan i båba na kostumbre, u ma sodda' i magåhet na na'libre, ta fanmanayuyut. Asa na ekungok i tinayuyut-måmi. Kosa ki i taotao siha guini na komunidåt u ma konsuela i mantriste, yan u ma abiba i familia ni guaha probleman-ñiha, yan para i famagu'on siha guini na komunidåt ni manmanestutudia put si Yu'os, ta fanmanayuyut. Asa na ekungok i tinayuyut-måmi. Para u chaddek homlo' i malångu siha, yan para ayu siha i manmalångu ginen i chetnot i coronavirus, ta fanmanayuyut. Asa na ekungok i tinayuyut-måmi. Para ayu siha ni esta manma'ågan para i tahinikok na deskånso, yan ayu siha i manmåtai ginen i coronavirus, ta fanmanayuyut. Asa na ekungok i tinayuyut-måmi. Sainan langet yan tano', mandadaña' ham på'go guini, sa' manubidiente ham na tinago' i lahi-mu, ya hami ni taotao-mu nggagagao hao para un ekungok i tinayuyut-måmi. Ginen i Kristo i Sainan-måmi. Amen. Fanmanayuyut ta fañelos, na i sakrifisio-ku sakrifision-miyu, u akseptable as Yu'os i todu ha na'siña na Tåta. Puede Saina u aksepta i sakrifisio ginen i kanai-mu, para i matuna yan i gloria ni na'ån-ña, para i minaolek-ta yan i minaolek todu i såntos na gima'yu'os-ña. Puede i sinainifresen ni esta ma entrega gi na'ån-mu, u na'fanggasgas ham, o Asaina, yan u na'fatok i kondukton-måmi kada diha, mas hihot gi lina'la' i langet, ginen i Kristo i Sainan-måmi. Amen. I Saina u gaige giya hamyo. Yan i espiritu-mu. Atsa korason-miyu. Esta inatsa gi Saina. Ta nå'i gråsia i Saina i Yu'os-ta. Ha meresi yan tunas. Magåhet na un meresi yan tunas, obligasion-måmi yan satbasion-måmi, todu i tiempo yan todu i lugåt, para u nå'hao gråsias in Santos na Tåta, ginen i guaiyayu na lahi-mu as Jesukristo, i fino'-mu ni ginen guiya, na un fa'tinas todu i kosas siha, ni u na'hånao komu Satbadot-måmi yan Nananlibren-måmi, mamataotao ginen i Espiritu Santo yan fina'nå'gue ni Bithen, ha kumpli i minalago'-mu yan ginanayi hao sinantusan na taotao gui'. Ha estira i kanai-ña, mientras ha susungan i pinadesen-ña, para u guttos i fuetsan i finatai, yan para u na'annok i resureksion, put enao na manhahami, yan i mananghet yan todu i mañantos, in diklalara i gloria-mu, in sasangan komu un bos. Santos, santos, santos Saina, Yu'os i ehersito. Manmula i langet yan i tano' ni gloria-mu. Hosana giya hulo'. Umatuna i manmaila' gi na'an i Saina. Hosana giya hulo'. Magåhet na santos hao, Asaina, hågu i fuonten todu i sinantos. Put enao na fanantos este siha na regalo in tatayuyot, ya un na'hånao påpa' Espiritu-mu gi hilo'-ñiha kalang chiyop. Kosa ki para hami i fama i tataotao yan haga i Sainan-måmi as Jesukristo. Gi ayu nai matraidot-ta gui', ya boluntariomente aksepta i pinadesi, ha chule' i pan, ya manå'i i gråsia, ha ipeha yan mandisipulu-ña ilelek-ña: Chulen fañocho ginen este todus hamyo, sa' guiya este i taotao-hu ni para u manaihon put hamyo. Gi parehu na manera, anai munhåyan i sena, ha chule' i kalis, ya manå'i gråsia ta'lo anai mandisipulu-ña ilelek-ña: Chule yan fanggimen ginen este todus hamyo. Sa' guiya este i kalis i haga-hu, i haga i nuebu yan taihinekkok na kontråta, ni para u machudda huyong put hamyo yan i linayan para maisen isao siha. Chigi este para in hahasso yu'. I misterion i hinengge. Yanggen in kånno' este na pån, yan in gimen este na kopa, in proklama i finatai-mu, Asaina, asta ki måtto hao ta'lo. Put este na mientras in selebra i finatai yan i lumå'la'-ña, i in ofresi hao, Asaina, ni pan lina'la' yan kalis satbasion. Mientras in håhao gråsia na un fandikno ham, para in fanggaige i mina'mu yan para in setbi hao. Humitde in tatayuyut na minaonao-måmi gi tataotao yan gi haga i Kristo, u na'fandanña' ham i Espiritu Santo komu unu. Hasso, Asaina, i gima' Yu'os-mu ni mamta gi todu i tano'. Na'fåtto giya guiya ni kabales karidåt, gi didañan yan si Francisco i Santo Påpan-måmi, yan guåhu ni ti dikno tentagao-mu, yan todu i klero. Hasso i tentagao-mu as Peter Michael, yan Maria Teresa, yan George, ni un ågang ginen este na tano' guatu giya hågu. Sedi na siha mandaña' ya i lahi-mu gi taiguihi i finatai-ña, u fanparehu yan guiya gi luma'la'-ña. Hasso lokkue' i mañe'lon-måmi ni manmamaigo', ni ma ånguko' na un fanla'la' ta'lo, yan todu i manmåtai gi mina'ase'-mu. Konne' siha hålom gi kåtdet i matå-mu, gai ma'åse' nu hami todus in tatayuyut. Kosa ki dinanña'-måmi yan matuna na bithen as Maria Nånan Yu'os, yan i manmatuna na apostoles, yan todu i mañåntos ni munamanmagof hao gi manmaloffan na tiempo, in meresi mancha'erederu gi taihinekkok na nila'la', ya en tina yan enra hao, ginen i Lahi-mu as Jesukristo. Ginen guiya, yan guiya, yan giya guiya, O Yu'os todu hanasiña na Tåta, gi dinanña' yan Espiritu Santo, todu i gloria yan onra i iyo-mu, para i manaihinekkok na tiempo. Amen. Ginen i tinago' satbadot yan mafotma ginen i gino'osa na fina'nå'gue, manbåtbaru ham sumångan. Tatan-måmi na gaige hao gi langet, u matuna i na'ån-mu, u mamaila' gobetno-mu, u mafa'tinas i pinto'-mu asi gi tano' komu gi langet. Nå'i ham på'go na kada ha'ånen-måmi. Yan sen bibin-måmi. Taiguihi i na'senbibin ham siha. Yan cha'-mu ham pumupulu na fanbasnak gi tentasion, lao na'fanlibre ham gi tailayi. Na'fanlibre ham in gagao hao Asaina, ginen todu i tailayi. Ya na'magof hao nu ma'ipas i ha'ånen-måmi. Kosa ki ginen i ayudon i mina'sen-mu, siña manlibre ham todu i tiempo ginen i isao, yan mansåfu ginen todu chathinasso, mientras in nanangga i sinantosan na inanguko' yan i finatton Satbadot-måmi as Jesukristo. Sa' iyo-mu i rainu, i podet, yan i gloria siha, på'go yan para todu i tiempo. Asaina Jesukristo, ilek-mu ni apostoles-mu, Pås hu poloyi hamyo, i pås hu nå'i hamyo. Cha'-mu ma atan i isao-måmi, lao i hinenggen i gima'yu'os-mu. Ya na'magof hao nu maigue pås yan dinanña'. Sigun gi minalago'-mu, ni lålå'la' yan manggobebetna para siempre yan todu i tiempo. Amen. I pås i Saina u gaige giya hamyo todu i tiempo. Yan i espiritu-mu. Ni ta fana'fuersai i pås i Saina. Kinilon Yu'os. Estague' i Kinilon Yu'os, estague' fumufunas i isao siha gi tano'. Mandichoso ayu siha manma'ågang para i senan i Kinilu. Asaina, ti hu meresi na un hålom gi papa' i atå'-hu, lao sångan ha' i fini'u ya i atti'u siempre u homlo. An act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are in the Blessed Sacrament. I love you above all things, and I long for you in my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come, at least spiritually, into my heart. As though you have already come, I embrace you and unite myself entirely to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Ta fanmanayuyut. Nå'i ham in tatayuyut, O Asaina, kosa ki put i esta manmarinuebu ham ni este na mannakilo' na regålu, puedi i gana i premium satbasion, yan i ngai'an nå'i ni famara tumuno' hao, ginen i Kristo i Sainan-måmi. Amen. Please be seated for some announcements. We will celebrate the feast of Our Lady of Mount Carmel, the patroness of our diocese, on July 19, 2020. The novena prayer for this feast will start on July 11, Saturday at 5:15 a.m. Everyone is invited to join this novena prayer. We will resume the novena of Our Mother of Perpetual Help on Wednesday, July 8 at 5:45 p.m. I Diocese Chalan Kanoa ha nånå'i agradesimiento i Docomo Pacific yan ITNE Facebook Live put i ma telebisa este na Santa Misa, komo setbision-ñiha para i manmalångu, i manåmko' yan ayu siha na mañe'lu-ta ni put rason chinatsaga o sino achåki na ti siña manhita guini gi katedråt para este na selebrasion i Santa Eukaristia. Si Yu'os ma'åse'. Please stand. I Saina u gaige giya hamyo. Yan i espiritu-mu. I todu ha' na siña na Yu'os in fanbenendisi, i Tata, yan i Lahi-ña, yan i Espiritu Santo. Amen. Amen. Måpui misa ni ta fanhånao gi pås. Si Yu'os.